Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Babul qunut fi subhi, bab tentang qunut pada subuh. Jadi kan bila sudah tahu ini, karena ada aliran-aliran nang di luar kita, nang kada buat kunutan, ada perlu terpengaruh, kita ada pegangan sudah, kita ni bakunut. Nang kaya Muhammadiyah kan kada bakunut subuh. Kalau kamu ina pulang ke mana, tersinggah di Masjid Muhammadiyah, lalu kada bakunut. Tetap kita bakunut pun sempat, namun sempat kita menyusul. Kita ada pegangan, tapi amun seandainya kita kada berkunut bang, kada berdosa, kada batal sembahyang, kada apa. Cuman yang jelas ini amaliyah kita, ini gawian kita. Tapi orang yang kada berkunut itu sembahyang sahaja, karena kunut itu hukumnya sunat abad. Artinya bila meninggalkan kunut itu kada membatalkan sembahyang. Itu kita berisi pegangan ini nyaman, karena ada orang masih memandiri, kunut kada ada dalilnya, kunut kada ada nasnya, kunut kada ada hadisnya. Nah itu nang memadahi nang kaya itu nang kurang ilmunya. Ya kalau kada mengaji azkar lagi ya kalau, kada mengaji azkar lagi. Alam ketahui olehmu annal kunuta, bahwasanya bakunut fi salati subhi, pada sembahyang subuh, sunnatun, sunnat. Mengatakan tu sunnat itu artinya gawian Rasulullah. Sunnat itu artinya gawian Nabi. Lil hadits sahihi, karena hadis sahih, fihi, pada kunut. Hadisnya sahih tentang bakunut itu. Dari mana datangnya hadis? An Anasin radhiyallahu anhu, daripada Anas radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yazal yaqnutu, senantiasa, lam yazal, senantiasa, yaqnutu, berkunut Nabi, fi subhi, pada sembahyang subuh, hatta faraqad dunya, sehingga memisahi Nabi akan dunia, sehingga Nabi berpisah lawan dunia, sehingga Nabi wafat. Nabi itu berkunut harus, ini ujar Sayyidina Anas. Bahari tokoh Muhammadiyah tuh ada ngaran sidin Buya Hamka. Jadi Buya Hamka tuh sidin bahari ngaran tokoh Muhammadiyah. Jadi sidin kada berkunut subuh. Kada berkunut subuh. Sampai aku jasidin mengkaji, dahulu kita bisa bagiannya nunggu ikuti jasidin. Begitu mengkaji sidin kitab hadis, akhirnya lebih daripada 1000 kitab sidin telaahi macam-macam. Ternyata hadis yang menunjukkan bahwa Nabi berkunut itu lebih kuat daripada riwayat hadis yang mengatakan Nabi kada berkunut. Nah, akhirnya Buya Hamka berkunut sidin. Asal kada berkunut asal Buya Hamka. Rawahul Hakim Abu Abdullah, meriwayatkan akan ini hadis oleh Imam Hakim Abu Abdullah fi Kitabil Arba'in, pada kitab Al-Arba'in. Wa qala al-Hakim, berkata Imam Hakim, ini hadisun sahihun, hadisnya sahih. Wa alam ketahui olehmu annal kunuta, bahwasanya kunut masyru'un,
disyariatkan indana menurut kita mazhab Syafi'i fi subhi pada sembahyang subuh. Wa huwa bermula kunut sunnatun muakkadatun, yaitu sunnat muakkadah, artinya kada wajib. Lau tarakahu, jikalau meninggalkan, lau tarakahu, jikalau meninggalkan seseorang, hu akan kunut, lam tabtu salatuhu, kada batal oleh sembahyangnya. Lakin tetapi yasjudu, sujud dia, lisahwi, karena lupa berkunut. Jadi artinya orang yang kada berkunut itu sembahyangnya kada batal, tapi sujud sahwi. Sawaun tarakahu amdan aw sahwa, sama adalah tarakahu, dia meninggalkan kunut, amdan sengaja, aw sahwan atau lupa. Jadi nang berduhara kada berkunut, sunat dia sujud sahwi, karena ini meninggalkan kunut. Ayat aja contoh nang berduhara itu, nang kayak sembilan subuh jam 9 siang, 9 subuh melandau. Anda berkunut, ketahuan orang pada melandau. Jadi sembilan subuh kada berkunutan naik. Disangka orang sembilan duha padahal subuh. Jadi sunat sujud sahwi. Amuninya kada sujud sahwi pun kada apa-apa, kada batal sembahyang. Wa amma ghairu subhi, adapun selain subuh, minas shalawatil khamsi, daripada sembahyang 5 waktu, fahal yaqnutu fiha, maka apakah berkunut seseorang pihak pada sembahyang itu? Maghrib, isya, zuhur, asar, bersubuh lagi ya, berkunut lagi ya. Zuhur, asar, maghrib, isya berkunut lah. Fihi, pada ini pertanyaan, salah satu aqwalin, 3 pendapat, Syafi'i, bagi Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Al-asahu, bermula pendapat yang paling sahih. Al-masyhuru, yang masyhur, minha, daripada aqwal, daripada 3 pendapat itu, pendapat yang paling sahih, yang masyhur daripada 3 pendapat itu, annahu, bahwasanya, in nazala bil muslimin, jika turun bil muslimin, dengan kaum muslimin, nazilatun, oleh satu bala. Kalau turun dengan kaum muslimin bala, qanatu, berkunut mereka, fi dzalika, pada yang demikian itu turun bala, li jami'is salawat, pada seluruh sembahyang. Jadi karena turun bala berkunut, ya disebut kunut nazilah. Ketika terjadi wabah Covid semalam, nah kita disuruh para ulama-ulama kita, para guru-guru kita berkunut. Ketika Covid semalam, nang Covid nang hibuhannya semalam. Nah itu sunat berkunut, zuhur berkunut, asar berkunut, maghrib berkunut, isya berkunut, subuh berkunut, Jumat berkunut, sembahyang hari raya berkunut. Ai, Bapak kada diberikan orang. Jumat kada diberikan. Ayo tarawih aja kada diberikan orang semalam waktu hanyaran Covid semalam. Sampai orang tarawih lampu bepaja, sandal dimasukkan ke langgar. Saya kira disangka orang langgar kosong. Ayo daripada ketakutanannya orang, tapi orang hendak tarawih.
Jadi daripada kehendakan tarawih nih, lampu dimatiin, sandal dimasukkan nggak langgar. Ya Allah, ada di satu kampung tarawihan di kampung dah. Mandangar bunyi saring lampu nang polisi nang patrolin itu, imamnya malacong jalan jendela buka. Ketakutan. Imamnya meluncat aja. Maka jalan jendela malah meluncat imamnya. Kehilangan imam makmum. Ketakutan. Nah, sudah artinya sudah kayak ini nyaman, kada ada larangan lagi tarawih. Kada ada larangan lagi kita berkumpul. Ya tuh kulir. Ada di Makkah tuh makin bekas 10 akhir tuh makin berhibak orang tarawih tuh. Maka sahadis Quran maka nang Belanda tuh orang baca kayak 5 waktu. Ada kita nih makin mendekati hari raya makin bertambah maju. Nangsap di belakang, maju ke muka karena kosong. Wasani pendapat kedua yaknutuna mutlaka, bakunut mereka mutlak. Ada pendapat nang kalima waktunya bakunut. Wasalisu pendapat ketiga la yaknutuna mutlaka, kada bakunut mereka mutlak. Ada juga pendapat nang kada bakunutan sama sekali. Tapi pendapat nang masyhur nang sahih, nang paling sahih, bakunut kalima waktu sembahyang itu bila ada bala nang turun. Doa kunutun apa sama? Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait. Di situ tuh kan ada waqina syarrama qadait. Waqina syarrama qadait. Nah itu. Pelihara kami akan kejahatan sesuatu yang engkau takdirkan. Wa yustahabbul qunutu indana, disunatkan bakunut indana menurut kita mazhab Syafi'i fin nisbil akhiri, pada separuh akhir min syahri Ramadhana, dari bulan Ramadhan, fi rak'atil akhirati, pada rakaat akhir, minal witri, daripada witir. Hidup 16 sampai rumus witir di bulan Ramadhan. Hidup 16 sampai lumus. Itu pendapat itu menurut mazhab Imam Syafi'i. Walana wajhun, bagi kita pengikut Syafi'i, wajhun ada pendapat ayak nuta, bahwa bakunut seseorang fiha, pada rakaat akhir daripada witir, fiha ay fi rakaatil akhirati minal witri, kembali dhamir hak tu rakaatil akhirah minal witri. Ayak nuta, bahwa bakunut seseorang fiha, padanya, pada rakaat terakhir daripada witir, di jami'i syahri Ramadhana, pada seluruh bulan Ramadhan. Ada pendapat, dan ini masih lingkup mazhab Syafi'i, yang mensunnahkan bakunut di seluruh rakaat terakhir daripada witir selama Ramadhan. Itu pendapat kedua. Wajhun salifun, pendapat ketiga, ada yang mengatakan sunat bakunut di rakaat terakhir witir fi jami'i sanati, pada sepanjang tahun. Jadi ada juga pendapat, kan berwitir itu bukan hanya Ramadan,
Sunat bewitir itu bukan hanya di bulan Ramadan. Bewitir itu sunat sepanjang tahun. Bewitir itu sunat sepanjang tahun. Jangan hanya bulan Ramadan. Saban malam bewitir. Kadakawa 3 rakaat, sarakaat barang bewitir itu. Karena ujar baginda Nabi, malam yutir falaysa minna. Siapa kada bewitir bukanlah bagian dari kami. Artinya bukan bagian dari kami itu apa? Nabi itu apa? Makhluk nang dicintai Allah, makhluk nang disayangi Allah. Orang nang kada mengamalkan witir itu berarti kada termasuk bagian dari hamba-hamba nang dicintai Allah. Karena dikatakan innallaha witrun yuhibbul witra. Allah Ta'ala itu witir, cinta akan witir. Hanya orang-orang yang dicintai Allah nang kawa menggabi witir, nang kawa mengamalkan witir. Karena itu bewitir jangan hanya bulan Ramadan, bewitir sepanjang tahun. Sarakaat barang kada kawan nang 3 rakaat nito. Nah, witir itu menurut pendapat pertama sunat bakunut di separuh akhir mulai hidup 16 sampai lumus bulan Ramadan. Nang dirakan nang sarakaat terakhir juga. Nah, pendapat kedua sebulanan Ramadan bakunut. Nah, pendapat ketiga sepanjang tahun bakunut. Nah, ini ada pendapat dari kalangan Syafi'i. Dan kebetulan pendapat yang ketiga itu wahwa pendapat yang ketiga nang bakunut sepanjang tahun mazhabu Abi Hanifah, mazhab Imam Abi Hanifah. Mazhab Imam Abi Hanifah. Jadi mazhab Imam Abi Hanifah itu bewitir sepanjang tahun dengan bakunut. Imam Abi Hanifah itu termasuk Imam 4, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Wal ma'rufu min mazhabina, bermula yang dikenal dari mazhab kita wal awwalu, itu yang pertama. Nah, tapi kalau nama masyhurnya di mazhab kita adalah yang pertama, yaitu sunat bakunut di rakaat akhir witir nang separuh akhir bulan Ramadan. Itu aja. Itu yang dikenal. Ma'ruf yang dikenal. Ya kada, ikan bahan itu aja. Kalau bila bewitir itu bakunut hanya di 16 sampai lumus bulan Ramadan. Padahal ada 3 pendapat di situ. Ada pendapat kedua sepanjang bulan Ramadan. Ada pendapat ketiga setahunan bewitir terus. Wallahu a'lam. Belum lagi. Kehendakan ampih nih. Faslun hadza faslun i'lam anna mahallal qunuti 'indana fi subhi ba'da ar-raf'i min ar-ruku'i fi ar-rak'ati tsaniyah. Wa qala Malik rahimahullah yaqnutu qabla ar-ruku'. Qala ashabuna falau qanata asy-Syafi'i qabla ar-ruku' lam yuhsab lahu 'ala al-ashah. Wa lana wajhun annahu yuhsabu wa 'ala al-asahi yu'iduhu ba'da ar-ruku' wa yasjudu lis-sahwi. Wa qila la yasjudu wa amma lafzu fal ikhtiyaru ay yaqula fi. Faslun, ini satu fasal. I'lam, ketahui olehmu, anna mahallal kunuti, bahwasanya tempat bakunut indana menurut kita mazhab Syafi'i fi subhi pada sembahyang subuh ba'da raf'i sesudah bangkit minar ruku'i daripada ruku' fi rak'ati tsaniyati pada rakaat kedua.
Jadi waktu bakunut itu sesudah bangkit daripada ruku pada rakaat kedua. Wa qala Malikun rahimahullah, berkata Imam Malik, yaqnutu qabla ruku, bakunut seseorang sebelum ruku. Nah itu pendapat Imam Malik. Kalau mazhab Abu Hanifah, bakunut itu sunat di sembahyang witir satahunan. Kalau Imam Malik bakunut tapi sebelum rukuk. Jadi sebelum rukuk bakunut dulu, hanya rukuk. Jadi kalau ikut karena tetamu pulang ke Makkah, umrah, nah semuaan mazhab terkumpul di situ. Nah ada orang yang mbah nang baca surah, baca dua dulu. Nah, itu bakunut. Karena memang kunut bagi Imam Malik sebelum rukuk. Qala ashabuna, berkata ulama-ulama kita Syafi'iyah. Qala ashabuna, berkata ulama kita mazhab Syafi'i. Falau qanata Syafi'i, jikalau bakunut asy-Syafi'i, orang yang bermazhab Syafi'i. Itu bila nangga itu tuh. Jadi jangan diarti falau qanata Syafi'i, jikalau bakunut Imam Syafi'i, salah. Itu di sini ada ya nisbah. Falau qanata Syafi'i, itu ya nisbah. Jikalau berkunut orang yang bernisbah kepada Imam Syafi'i, maksudnya jikalau berkunut orang yang bermazhab Syafi'i, ya kita nih. Maka jikalau berkunut orang yang bermazhab Syafi'i qabla ruku', sebelum ruku berkunut orang yang mazhabnya Syafi'i, lam yuhsab, kada dihitung lahu bagi si orang yang mazhab Syafi'i tadi, alal asah, atas pendapat paling sahih. Kada dihitung tuh, kada dianggap kunutnya, nangkaya kada berkunut. Walana wajhun, bagi kita wajhun, ada pendapat lain, annahu yuhsabu, bahwa itu kunut dihitung aja. Kan ada aja pendapat juga nang malamahan ini, ayo dihitung aja juga, karena ada aja kaulnya, yaitu mazhab Imam Malik. Walal asahi, paling sahih pendapat, walal asahi, dan atas pendapat yang paling sahih, yu'iduhu, maulangi seseorang hu akan kunut ba'da ruku'i, sesudah ruku', wa yasjudu lisahwi, dan sujud dia karena kelupaan tadi. Kenapa? Karena ini tagawi kunut sebelum ruku'. Jadi kunutnya diulangi kaina sebelum salam sujud sahwi. Wakila, dikatakan ada pendapat la yasjudu, kada usah sujud gen. Ada aja imam nang diumpati bakunut sebelum ruku' toh, yaitu Imam Malik. Wa amma lafzuhu, adapun lafaz kunut, fal ikhtiyaru ayyaqula fih, maka yang terpilih, yang paling baik lafaz kunut itu ayyaqula, bahwa mengata seseorang fihi, pada kunut itu. Apa bacaannya? Ya, jadi kunut saja macam-macam riwayatnya, cuma yang terbaik yang mana? Yang kita sarajin, Allahumma hadini fiman hadait. Bismillah. Wa amma lafzuhu, Sayhuddin ya, sana. Apa jadinya Sayhuddin ya, apa?
Yang ada kitab, tukar kitab. Sudah kelas 2 ini cegeran malah. Atau sudah setahun di pesantren penandu aja tuh kayaknya di alif batasa. Jangan kada kitab rugi. Mun hapi beisi kan apa kitab kada beisi. Nukar pakit kawa kan apa nukar kitab kada kawa. Mawarnit kawa habo malaman. Habis duit kuitan mawarnit aja. Mawar kitab kada kawa. Itu jarumai rama terlalu. Nama jalannya nama? Ada ingat lagi lah. Kebanyakan mutalaah soalnya di rumah nih, jadi kebanyakan ciri. Apanya? Ayo, kenapa? Pembahasan masalah apa dulu? Masalah jihad kah? Masalah haji kah? Amar ma'ruf nahi mungkar. Bacaannya nyaringin apa? Waman ka wamin ka? Ini haran kada beberes sih, jarang aja bacanya. Tarahai beberes sejak ada, sarahaya kitab-kitab unda, ya Allah. Kitab-kitab kok buntung kok aja. Qala Sayyidina Imam Abdullah ibn Alawi al-Haddad rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi wa bi asrari fid din wad dunya wal akhirah. Wa min ahammil adabi wa akadiha, dan setengah sepaling penting adab, wa akadiha, dan sepaling kuat adab, alaman atas orang, amara yang menyuruh, bima'rufin dengan kebaikan, au naha an munkarin, atau mencegah dari kemungkaran. Nah itu sepaling penting adab nalah mujanabatul kibri, menjauhi kesombongan, menjauhi sombong. Nah, itu penting benar nih tuh, menjauhi sombong. Ini hanya jadi nang putuan guruan. Kan tuan guru ceramah-ceramah itu kan amar nahi mungkar nih, sombong banget. Buang kayak keteraan. Di kiau aja bila kada guru kada berani. Bila ada guru ada dihiraninya kita. Kiau ngaran kita sambat ngarannya bila kada bubut guru kesinggung. Tulahan aja. Ada manusia yang kayak itu tuh. Ada kada? Bila kada buat guru tuh.
hendaknya apa orangnya pada ro itu belum tentu juga guru ro aja, ro itu bisa aja, ro itu apa kah? Jangan sombong kita tidak ada apa-apanya. Nang alim aja wah ini ngalihin jari. Wah ini paling-paling tukang baca akan kitab aja. Baca akan kitab jelasakan. Innamal ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu itu di hati. Bukan nang di tulisan, nang di muntung. Innamal ilmu fil janan la fil lisan. Ilmu itu di hati bukan pada lidah. Namun sekadar membaca, menjelaskan ceramah, ada alim tuang kisah aja hanya tuang kisahkan apa nah ada di kitab. Menurang bahari itu dasar alim ini mengarang kitab orang bahapal aja. Imam Abdul Al-Haddad itu sidin diuji Tuhan buta mata sidin. Waktu lagi halus umur 2 tahun kah karena penyakit cacar, umur 4 tahun kah. Imam Abdul Al-Haddad itu karena penyakit cacar hibat mengakibatkan penglihatan sidin diambil Tuhan. Tapi ketika penglihatan sidin diambil Tuhan, Allah gantiakan dengan tajamnya mata hati sidin. Pengarang kitabnya bahapal aja sidin. Banyaknya karangan sidin, Risalah Mu'awana, Nasaifud Diniyah, Risalah Mudzakarah, Da'watut Tammah. Ada kitab-kitab karangan ada tuh di buku tuh, ada tuh. Ya Allah di belakang dah. Nah, tuh nang kitab nangan tuh. Tuh. Ada. Tuh, adalah melihat. Ada lah. Tuh cetakan itu tuh, ada tuh. Belakang dah. Adalah. Nah. Ada tuh karangan sidin tuh beritaan. Bahapal aja sidin mengarang kitab tuh. Seorang jangankan mengarang kitab, membaca aja tersalah-salah. Aturnya wamunnya waman. Ini ngarang ke baris bang. Ada kau disalahkan juga. Jangankan mengarang kitab, baca aja kita. Nah, tak susulait sudah. Ya Allah. Cuma anehnya kayak kita nengin iya tuh sombongnya, masya Allah. Perasaan ini seorang jangankan mengarang kitab, membaca aja tuh salah-salah, iya tuh perasaan asa tuan guru genal sudah. Itu. Iya, gitu. Tapi udah saya bubur genal bang, genal awak je. Watanif dan angkuh, jauhi angkuh itulah itu tadi. Kibir itu di hati masih. Kalau kibir itu di hati, kalau ta'anib itu mengaluar sudah. Mau hatu merangut terus, hendak pasang pengaruh aja. Jalan aja pina pelingkak. Buat cair mencaci. Wasyamatah mencela biahlil ma'asi dengan orang-orang yang maksiat. Hati-hati itu penyakit mencaci maki, mencela orang-orang maksiat.
neraka. Dikit-dikit ada orang maksiat, neraka. Ceramah tuh jangan bakaras-karas. Ceramah tuh jangan lembut. Kayak apa dakwah Nabi ini ada ceramah dulu orang ceramah. Kebetulan di tengah jalan melihat orang yang bercatur, badum, masjid kosong, lalu mau memayas tuan guru nih, ini masjid kosong, dikerdu hibak lawan orang bercatur, badum, ahli neraka bertahan. Ada lawas sekali bulut hilang sandal sidin. Guru sakumpul itu nama sidin guru sakumpul itu lembutnya sidin dakwah itu. Inol nang tukang jugit aja hilang terima sidin. Terima sidin. Bahkan pelacur, bebuan pelacur. Pola pelacur. Kada tahu. Umur berapa nyerang umur? Jadi orang-orang pelacur itu bilang ke guru sakumpul, terima sidin. Masya Allah. Apa? Kami ini guru aja bukan pelacur nih. Artinya kada hendak bang kayak ini, tapi karena tuntutan keadaan, ada nang menggaduh kuitan tuha kada ko becari, ada nang menggaduh anak, sementara kebiasaan lain kedada lain pada nang itu aja. Apa jawaban guru? Ya guru sakumpul, tujuan buah nikam itu baik, mau ngkosi anak, mau ngkosi kuitan, tapi jalannya salah Jasidin. Nggak apa. Jadi orang tuh mendengar tuh senang, tujuan baik di guru sakumpul, tapi jalannya salah. Akhirnya apa? Orang-orang yang pelacur tuh oleh guru di satu sidin, bulitnya diberi sidin duit. Nah, jadi guru, buat nikam bermodal segan berusaha. Akhirnya di antara pelacur tuh ada yang tugas buka warung, buka toko. Akhirnya mereka aneh karena diceramahi dan dimodali. Ada yang tahu dong, dimamahi. Ahli neraka kan? Itu karena dicucuk orang. Lawan nang tumbak nang dibakar api neraka. Jangan. Apa? Jangan mengkayu itu. Dakwah itu jangan mengkayu itu kan. Dakwah itu jangan kayak itu. Lemah lembut dakwah itu. Kalau guru sakumpul itu bagus. Jangan yang kayak itu. Perlu dilulucui karena pemanasan. Lawas kudu belajaran lah daripada mengantuk. Fa inna zalika, maka bahwasanya itu mencela, mencaci maki, qad yubtilu thawaba, terkadang yubtilu membatalkan as-thawaba pahala, wa yujibul iqaba mewajibkan siksa. Pahala hilang, pahala dakwah hilang, pahala dakwah itu hilang, dan akibatnya seorang disiksa karena mengakibatkan orang putus asa daripada rahmat. Seakan-akan surga itu ampun seorang, ikan neraka. Nah, jadi seakan-akan seorang aja ngampuni surga. Allah Ta'ala ada ketujuan itu.
wa rubbama yakunu da'iyan ila raddil haqqi wa adami qabulihi wal istijabati lahu. Wa rubbama, dan kadang-kadang yakunu adalah dia nang orang nang amar mungkar dede, tapi dengan cara mencaci maki, mencela. Itu akibatnya apa? Da'iyan, menarik ila raddil haqqi, kepada menolak kebenaran, wa adami qabulihi, dan tiada menerima kebenaran, wal istijabati lahu, dan tiada memperkenankan lahu, bagi kebenaran. Gara-gara kita bersikap kasar dalam dakwah, akibatnya yang didakwahin apa? Kada menerima apa yang kita sampaikan. Ya ada. Ada orang kada sembahyang, ambil tongkat, pukuli. Nah, akhirnya orang dakon kita dakwahi, mahalan disambati orang. Ini di Facebook misalnya, kata-kata kasar, ada tujuan baik, menegur orang itu, nah, tapi kata-kata kasar, akhirnya apa? Si tuan guru itu nang di sambati orang, dikuyai orang, merusak nama baik. Berdakwah tapi pakai kekerasan, pakai tongkat, pakai pedang. Bila orang salah catuk, pukuli. Bila orang salah hantam. Bila orang tersalah disambati, dikuyai. Akhirnya orang yang didakwahi itu bukan menerima dakwah kita, tapi malahan memusuhi lawan apa yang kita sampaikan itu. Kita. Falyahzar kullal hazar min dzalik. Falyahzar, maka hendaklah menghindari seseorang kullal hazari, akan sebujur-bujur menghindari, min dzalik, daripada itu ta'yir dan syamatah. Daripada itu ta'yir, mencaci, mencela dalam dakwah. Wal yakun, hendaklah dia raqiqan layyina, hendaklah dia raqiqan layyina, kasih sayang, layyina, lemah lembut. Raqiq itu kasih, layyinan lembut, rahiman sayang, mutawadhi'an tawadhu', makhfudhal janah, merendahkan sayap. Sayap di sini tabiat, berendah kita. Jangan kita merasa diri kita yang terbaik lawan orang yang didakwahin itu. Kita kada tahu akhir kehidupannya, kita kada tahu akhirnya apa di dunia ini. Banyak orang-orang yang asalnya maksiat, begitu hendak mati tobat, akhirnya apa? Matinya husnul khatimah. Dari itu ada seorang pelacur, ngarannya anggap Bunga ngarannya. Jadi gawiannya itu melacur, dan masyarakat tahu itu gawian melacur. Lalu si Bunga ini meninggal dunia. Masyarakat ini tapi mengurusi katanya, nggak kan dianggap orang gawian maksiat tuh. Jadi pikiran masyarakat tuh dikubur tuh diazab tuh, dikubur karena siksa. Suatu hari pas ada pelebaran jalan, nang mesti menggusur kuburan, termasuk kuburan si bakas si sepelan waktu hidup dikatakan pelacur tadi.
Sampai ke kuburan si nang dikatakan pelacur deh, mesin ini mati. Mesin mati. Nah, akhirnya bingung. Akhirnya di orang sangkaan sudah jadi sudah bertahun-tahun. Sangkaan sudah jadi apa? Sudah jadi tanah. Soalnya di orang ternyata jasad si bunga ini kada hancur. Malahan keluar bau harum dari tubuhnya tuh, harum. Dan seakan-akan hanyar di patak. Ayo bayangkan. Bingung masyarakat nih. Seorang yang dikatakan pelacur selama hidup, ternyata jasadnya kada hancur. Nah, akhirnya masyarakat itu mencari-cari, terdapat buku buku diari adalah catatan harian. Ternyata si bunga ini setahun sebelum inya mati, inya tubat lawan Allah Ta'ala. Kada lagi menggawi, tapi inya dirahasiakannya tubatin Allah Ta'ala. Allah Ta'ala aja yang tahu, orang tetap mencap inya sebagai orang jahat. Masyarakat menganggap inya orang yang kotor, yang rigat. Tapi ternyata inya sudah setahun, inya meninggalkan gawiannya nama lacur tadi, dan inya tubat. Maka ujar Nabi, at-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalah. Orang yang tobat daripada dosa seperti orang yang kada dosa. Orang yang tobat daripada dosa itu seperti orang yang kada dosaan. Tambah pulang, artinya masyarakat merendahkan inya, mencaci maki inya, mencela inya, itu pahala tuh yang datang tuh. Inya kada dosa lagi. Inya dosa kada ada. Malahan disambati orang jadi pahala segeninya. Ini nama Allah ini tinggi derajatnya di sisi Tuhan. Bakar rahmat jasadnya ada hancur. Ayo biar kitab saladung, kitab 10 lemari, tapi sombong ada pada inya, dengki ada pada inya, menganggap inya nang ahli surga, orang nang ahli neraka, ceramah bakasar-kasar lawan di orang. Parah ini tak. Wallahul muwaffiq, Allah yang memberi taufik. Wal mu'inu, Allah yang menolong. Wabihi, dengan Allah, athiqatu, berpegang. Wa alaihi tuklan, dan atas Allah bersandar atau bertawakal, berpegang. Jadi lawan Tuhan itu bersandar, bertawakal. Lawan Allah itu fiqah, berpegang, dan atas Allah kita bersandar. Tsumma inna qaddamna wallahu a'lam. Lebih gigin dulu. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.